Bolgi'n Cysgu. Helo, Cyw. Mae hi'n braf. Be chi'n neud? Chi'n aros i plwmp aderyn ddod â chinio i chi? Sglodion o'r siop? Blasus. Mae llaw yn grac, ond bod Jungle wedi methu dal ar bêl. A maen nhw wedi para heb allwng y bêl ers tro. Syniad da, Jungle. Beth am i chi chwarae tennis? Wy'n dwlu ar tennis. Ie, ceri nôl y racedi llaw. O, mae rhywbeth yn bod. Mae'r drws ar glo. O na, maen nhw wedi cael eu cloi mas. Beth yw'r sŵn na? Bolgi? Ti'n iawn, mae e'n cysgu. Ie, well i chi ddeffro fe i ddod i agor y drws i chi. Sa'n credu fod e'n clywed chi? Ie, taflu'r bêl at y ffenast. Ydy am ddeffro? Ti'n iawn, Cyw, rhaid iddo ddeffro. Fydd plwmp aderyn o wap gyda sglodion i bawb. Mae Jungle wedi cael syniad. Sgwni beth yw e? O, drycha! Trampolin! O, Jungle, ti am wneud i'r ffenest i alw ar Bolgi? O, bydd. Bydd rhaid i Jungle wneud i'n uchel iawn, iawn. Ia, uwch, uwch! Yn uwch to! Dyna ti, galw ar Bolgi. Peidiwch â phoeni. Dwi'n siŵr newch chi feddwl am rhywbeth arall. O, ti wedi cael syniad, Cyw? Sgwni beth yw e? Be na byd wyt ti am wneud gyda barcud yn sownd i ti, Cyw? Hedfan lan i'r ffenest i alw ar Bolgi. Ond ti'n mynd gallu hedfan mor uchel â na, Cyw? Mae'n mynd i ddefnyddio'r barcud i helpu hi. Waw, da iawn, Cyw! Dyw Bolgi dal ddim yn deffro. Beth nesa te? Ti'n iawn, Llaw. Mae Arigol bendigedig ar sglodio na. Mae Bolgi yn y tî'n cysgu deryn ac mae'r drws ar glo. Ni wedi trio popeth i'w ddeffro fe. Drycha, dwi'n credu fod yn deffro o'r diwedd. O, Bolgi. Dim ond Arigol sglodion oedd angen i ddeffro ti. Mwynhewch eich sglodion. Hwyl fawr.